Unha nave espacial, un alieníxena, un cráter ou o sistema solar. Uns 800 alumnos de 13 institutos de toda Galicia acudiron á 13ª edición desta Xornada de Esculturas de Area que organiza o Departamento de Artes Plásticas do IES Monte da Vila do Grove. Que vienen igual más cercanos somos nosotros, o los de la isla, o los de Pontevedra, pero los más alejados vienen desde La Coruña, desde Verín y desde Chantada. Cada ano hai unha temática diferente. En esta ocasión, como poden observar, foi o espazo sideral. Estamos haciendo una nave con un ovni. Pues vamos a hacer un alien y, si podemos, vamos a hacer también una tabla de surf. Y esto es una nave espacial. Vamos a hacer un sol que ya está hecho, la luna, la tierra y algunas estrellas. Dos a los lados, un alerón para arriba y un ala en el medio. Nisto das esculturas de area, a imaxinación é esencial para todo o proceso, que comeza xa na aula co deseño de cada figura e cos alumnos divididos en grupos. Lo primero fue pensar lo que íbamos a hacer, los materiales que teníamos que traer, y para ello tuvimos que hacer una maqueta con arcilla. Lo hicimos en una caja, entonces trajimos la caja para servir de modelo e ir haciendo. Y eso todo lo hicimos en las clases de plástica. Y luego vamos haciendo grupos y entre todos los grupos nos repartimos el material que tenemos que traer. Aínda que a creatividade é a materia que máis puntúa nesta xornada lectiva, o profesor de tecnoloxía tamén ten moito que dicir. Comprobamos a dureza das esculturas, que dá a idea do volumen e de a compactación do material. A medida que van construindo as esculturas, o que van facendo é colocarnos encima, enriba da escultura e ver se resiste ou non resiste. Eso dá idea da compactación da area. E se non resiste, que pasa? Pois ten que volver a facelo. Antes xa de que o mar da Lanzada desfaga estas figuras siderais, no Instituto do Grove están pensando xa na temática do próximo ano. Son ellos los que están aquí ahora en la playa los que elegirán la del año que viene. ¿Cuáles son as tres opcións? Son los cuentos populares, las gárgolas y el arte precolombino. Alguno será.